Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Астудент жәларбжьаратәи имш. Ахәыҷы аспорт дааӡоит. 12 шықәса ааԥсарада иԥсаԥу аус нанагӡоит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана». Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҿара, раԥхьатәи абзиабара, аиҩызара, алекциақәа, ахаҭара ашьақәыргылара, ҭакԥхықәрала аус азнеира уҳәа астуденттә ԥсҭазаара иацу рацәоуп. Ари амчыбжь азы иазгәарҭеит астудентцәа жәларбжьаратәи рымш. Аԥсуа студентцәа рыԥсҭазаашьа, реихьӡарақәа, рыгәҭакқәа еилылкаауан сколлега Алика Ҭраԥшьԥҳа. Астудент ԥсҭазаара анаҳҳәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳхаҿы иааиуеит алахҿыхреи агәырӷьареи зцу аамҭа. Ирҳәоит ауаҩы иԥсҭазаараҿы уи иреиӷьу аамҭоуп ҳәа, аҿара аамҭа. Астудент ԥсҭазаара ухахьы иузаагом алекциақәеи аԥышәарақәеи рыда, аха аҿар ишрызҷыдоу ҟазшьоу еиԥш, еснагь рҽазыршәоит ақәыԥшра иацу алахҿыхразгьы аамҭа аԥшаара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара рҵоит имаҷымкәа аҿарацәа. Урҭ зегьы жәаҳәарада рыстудент ԥсҭазаара еиԥшым. Ариана Цыргәышԥҳа Аҷандаратәи абжьаратә школ далгеит. Уи ашьҭахь дҭалоит аҭоурыхтә факультет жәларбжьаратәи реизыҟазаашьақәа рзанааҭала. Аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҭыԥҳа еилылкааит аҭоурых иаҳа лгәы шазыбылуа. Шықәсыки бжаки инареиҵны сҭан уа, аха исгәамԥхаӡеит, избан акәзар, абызшәақәа акырӡа ирацәоуп уа. Сара абызшәақәа уамак срызҿлымҳамзу сыздыруам, исгәамԥхаӡеит, нас иалсхит ҽа занааҭк, аҭоурых, уахь сиасит, иацысҵеит актәи акурс, уа сҩызцәа сызԥылаз, насгьы арҵаҩцәа акырӡа исгәаԥхеит, аҭоурых сазҿлымҳахеит. Иахьагьы уажәы ахԥатәи акурс аҟны стәоуп, иацысҵоит. Иалсхыз азанааҭ даараӡа игәазырҳагоуп сара сзын. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет залысхыз абри ауниверситет сҭалаанӡа абра лекциак сазыӡырҩит. Сара сзын уи акырӡа ихадарахеит. Ус рҳәеит, абри егьырҭ анҭыҵ ауниверситетқәа, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟны иаҳзымҵо ара иҟоу занааҭ ыҟаӡам. Аха абри акызаҵәык абра, абри ҳара ҳуниверситет ада уаҳа џьаргьы ирымҵо, уи аԥсуа бызшәеи аԥсуа ҭоурыхи роуп ҳәа. Сара сзын уи акырӡа ихадарахеит, сара аԥсуа ҭоурых аҭҵаара, аилкаара аҵара, абри ҳаԥсуа, ҳара ҳцәа иалоу, ҳазусҭцәоу доуҳала, ҳкультурала аилкаара азыҳәан аҭоурых аҭахуп ҳанырҳәа, сара арахь Аԥсны аҳәынҭқарратә университет ахь сҭалеит. Астудент ԥсҭазаара ус имариам, аԥхьанатә угәы ишаанаго еиԥш, астудентцәа ирҵоу амаҭәарқәа маҷым, есышықәса урҭ рхыԥхьаӡара иацлоит. Урҭ зегьы рҵара ианаамҭоу алекциақәа рҽазыҟаҵара астудентцәа зегьы ахьӡом. Уигьы зыхҟьо еиҳарак аҿара иацу аашьара акәхап. Ишәасҳәазҭгьы, сара есымша сазыхиоуп амаҭәарқәа иҳарҭо, адҵақәа иҳарҭо, ус шәасҳәазгьы амц сҳәон ауп, уи мамоу, ус акәӡам ишыҟоу. Санаашьоу ыҟоуп, ҳәарада, акы аныҟасымҵо ыҟоуп, нас ҳазегьы студентцәа, уи иҳамоуп гарас. Иҟалахьеит, ахҭысқәа иҳаман, имҵаӡыкәа ҳанааиз, ахәшьара бзиа анҳарҭозгьы, аха. Уи зыбзоуроу? Уи зыбзоуроу рацәазар ҟалоит. Сҿаԥыц, баша аурыс иҳәашьа случай. Алекциа аҟынтә бдәылырцахьан, иаҳҳәап. Сдәылырцахьеит, ааи. Саргьы ус зны-зынла сыцәҭәа аныцәгьоу ыҟоуп, алекторцәа зегьы, ишԥашәасҳәари, исгәамԥхо аидеологиатә контекстала акы ансаҳауа, ак сыриашар сҭаххоит. Уи аныҟасҵалак, нас уи амаҭәарқәа ҳазҭо зегьы бзиа зымбо ыҟоуп азыҳәан, ҳанеиҿаԥалогьы ыҟоуп, аха са сгәаанагарала уи иаҳа ҳара иаҳзеиӷьуп. Абиԥарақәа рҽырыԥсахуеит, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аҿыцрақәа цәырҵуеит, аха ақәыԥшра иацу агәалашәарақәа еснагь агәалаҟазаара бзиа аԥырҵоит. Ҳара ҳлекциақәа даараӡа ирацәан, аха ҳаналгоз сҩызцәеи сареи аԥшаҳәаҿы ҳцон, ҳныҟәон ҳазхара, Хымԥада атеатр аҿгьы ҳнеиуан, ҳара даараӡа бзиа иаҳбон, уажәыгьы сара бзиа даараӡа избоит Аԥсны аҳәынҭқарратә драмтеатр, хымԥада. Нас ацәыргақәҵақәа ианыҟаз уахьгьы ҳнеиуан, хымԥада. Дамеи Оҭырба аҭоурыхтә факультет аҟны ԥшьышықәса иҵара далганы, сынтәа амагистратура дҭалеит. Иара игәалашәоит истудент ԥсҭазаараҟны ишыҟаз аҭагылазаашьақәа, шамахамзар, дарбанзаалак астудент дзықәшәахьоу. Аԥышәарақәа анҳамоу даараӡа сҽазыҟасҵоит, аха шә-зҵаарак ҳаман, исгәалашәоит иахьеиԥш, зҵаарак сымҵаӡеит, убри зҵаарак сара исықәшәеит. Аха сырҵаҩы, ара иҳамоу арҵаҩы, сара ибзианы сылдыруеит, издыруаз ласҳәеит, хымԥада, аха игәалҭеит убри зҵаара сара изысымҵаз. Нас шәышԥеиԥырҵи? Нас ҳаччеит хәҷык, сара исҳәеит, сара абарҭ зегьы азҵаарақәа иҟоу аҷыҷҷаҳәа издыруеит, абри зҵаарак сымҵаӡеит. Хәҷык ларгьы дыччеит, саргьы, нас сдәылҵит аудиториа аҟынтә. Уоуи уи аҽны? Сара хәба соут, избан акәзар, уа азҵаарақәа рацәан, зегьы азҵаарақәа аҭак ҟасҵеит, хымԥада. Иумҳәар залшом иахьатәи астудентцәа рылшарақәа акырӡа ишыҭбаау. Ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхы иархәаны ирымоуп аҭагылазаашьа рмаҭәарқәа еиҳа инарҭбааны рыҭҵаара, аус рыдулара. Уимоу, арҵаҩцәагьы рҽазԥыршәоит астудентцәа рмаҭәар еиҳа аинтерес аҭаны рызнагара. Ус еиԥш иҟоу алекторцәа дыруаӡәкуп Дараҭ Дбар. Иара аҭоурыхтә факультет аҟны ажәытәи аҿатәи аеллин бызшәа дырзаԥхьоит. Ҩышықәсаны ицоит иара апрограмма, актәи нас ажәытә еллин бызшәа хьанҭоуп даараӡа. Ргәы камҳарц азыҳәан, аԥхьа аҿатәала ҳалагоит, нас дара аҿар изааигәоу ашәаҳәара, авидео, афильмқәа зҳәаз еиԥш аклипқәа, урҭ рыла нас ианаланагалалак, нас ажәытә аеллин бызшәа еиҳа ихьанҭоу, аха еиҳа дара аҭоурыхҭҵааҩцәа рганахьала еиҳа ирҭаху, избанзар аԥсуа ҭызҵаауа, аԥсуа иҭоурых ҭызҵаауа, иаҳдыруа, ҳара ажәытәан иаҳдыруа абжеиҳарак злаҩу ажәытә еллин бызшәалоуп. Грас ирымоуп иахьатәи аԥсуа студентцәа ианныҟәо, ашәыр ҟәаҟа икыдӡам. Тетрадк кны ирыман иаауеит, убри умаҭәарқәа зегьы рҟны тетрадк ус изыҟалаӡом иахьа, сара ицсырбоит, иаҳҳәап, саргьы есқьынагь сшарҵаҩугьы, састудент рацәаны исхызгахьеит азыҳәан, ашәыр есқьынагь сҟәаҟәа иқәуп, уа акомпиутер ҭазароуп, уа ателефон ҭазароуп, уа аколонка ҭазароуп, уа амаругақәа ҭазароуп, уи ада иахьа ҵара-ҵашьа зыҟалаӡом. Уи акы. Аҩбатәи иазгәасҭахьоу, нас еиҳараӡак нас анҭ магистратура урҭ иаҳа исзымариоуп, избанзар ԥшьышықәса ихымсхьан, нас актәи акурс аҟны саннеилакгьы ҿыц иаанагаз, абри аудиториаҿ ҳантәоу, быр-быр-быр-быр ҳацәажәара иалагоит. Сҳәеит, ус иҟашәымҵалан, нас дара ргәаанагарала дара аӡәыр иҿцәажәо акы иазҵаауеит, нас уи азоуп, аха абри адисциплина аганахьала хәыҷык убысшәа сгәы иабоит зны-зынла, абри ашкол иалганы абра ианааилакгьы, ашкол еиҳау аклассқәа рҟынгьы ирарҳәаӡом. Иаҳҳәап, абри еиҳаӡоу аҵараиуара шаҟа аҭакԥхықәра аду, шаҟагьы иақәнаганы уақәныҟәара шахәҭоу. Егьыс амала нас иҟоуп даараӡа астудентцәа бзиаӡақәа, узықәгәыӷуа астудентцәа бзиаӡақәа, алшарагьы змоу, араагьы нас аҵара ишықәнаго ирҵартә еиԥш. Ажәакала, астудентцәа зегьы еиԥшым, аҵара иацәаашьо шыҟоугьы, иҟоуп аҿарацәа иалырхыз рзанааҭ ала аусура алагара згәы иҭоу. Аҵарадыррахь схы сырхарц сгәы иҭоуп, амагистратура ма ара Аԥсны, ма анҭыҵ, макьана нас цқьа исыздыруам, ишыҟало збап, аха амагистратура ҳәарада иацысҵоит, нас уахь уи ашьҭахь иҟало ҳбап, аха ашкол аҿы аусура сара сзын иуадаҩхар ҟалап, избан акәзар, ахәыҷқәа рызнеишьа сара исцәыуадаҩуп азыҳәан, сара сгәаанагара ус иҟоуп, абри ауниверситет аҿы аусура ҳаԥхьаҟа зны 10 шықәсқәа нҵлакгьы аусура салагап ҳәа. Сара сзанааҭ, ашкол санҭаз изалысхыз еиԥш, уи сара стәоуп, уи азын уахь иацысҵоит. Аха анаука уи даараӡа ицәгьоуп, алшарақәа соур, уахь иацысҵоит, уахь сцоит, аспирантурагьы сҭалоит. Астудент ԥсҭазаара аҿарацәа ирынаҭо рацәоуп. Адыррақәа рнаҩсгьы дара идырҳауеит аҩызцәа бзиақәа. Араҟоуп ауаҩы аԥсҭазаара ду амҩа дахьаныло. Раԥхьатәи ауадаҩрақәа, раԥхьатәи абзиабара, ухала иуӡбаша аусқәа, анализ зууша ахҭысқәа. Ахатәы кәамаҵамақәа шаҵоугьы, шамахамзар зегьы ргәаҿы иаанхоит ари аҟәырҷаха. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москватәи атерриториа бжьаратә консультациатә центр анапхгаҩы Андреи Кандауров Аҟәатәи акафедралтә уахәама ҳамҭас иаиҭеит Сергии Радонежски иныхачаԥа. Во время Успенского поста мы с семьёй находились в Сухуме, и на праздник Преображения Господня была служба, которую вёл отец Виссарион. Пришла идея привезти в дар в Сухумский кафедральный собор икону лик Сергия Радонежского, собирателя земель русских. И от семьи Кандауровых мы окончание поста Успенского провели в Сергиевом Посаде и заказали икону. Значит, данная икона написана в студии иконописи Андрея Первозванного. После её завершения освящена в Троицком соборе Троице-Сергиевой лавры и приобщена к мощам Сергия Радонежского. Это был праздник родительская Димитрова суббота. И сегодня, 18 ноября, тоже большой православный праздник, мы дарим от семьи Кандауровых эту икону в дар Сухумскому кафедральному собору. Преподобный Сергий для нас, Абхазии, является столпом, потому что преподобный Сергий и его лавра, оно обучало всегда абхазцев православных. И оттуда выходили и даже наместники Троице-Сергиевой лавры, архимандрит Леонид Кавелин написал книгу «Абхазия», в ней Симоно-Кананитский монастырь, и доказывал всему миру, что Абхазия — это Абхазия, что никто никаких прав на Абхазию не имеет ни духовно, ни политически. Абхазия, она всегда была Абхазией, и преподобный Сергий является нашим защитником. Это уже не первый такой случай. У нас здесь есть преподобный Сергий с мощами его, тоже, значит, люди жертвовали. Поэтому я вас обнимаю, и страна абхазская, православные христиане Абхазии радуются от того, что сегодня есть вот такой образ, которому будем поклоняться. Санкт-Петербург имҩаԥысуаз акультурақәа реидҵара афорум иалахәыз 40 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыр. Лара далахәын Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова имҩаԥылгоз адискуссиа. Афорум аҟны Динара Смыр акультуратә суверенитет аҳәынҭқарра ашьаҭа ҳасабала ҳәа ажәахә ала дықәгылеит. Анаҩс афорум иалахәыз Урыстәыла акультура аминистрра анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәеит, ас еиԥш агәаанагарақәа еибырҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьырзаԥҵахаз азы. Иаҳхысыз амчыбжь азы 12 шықәса ахыҵит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана». Уи аамҭа иалагӡан афонд рыцхрааит 437-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ ахысит 621 медицинатә курс еиуеиԥшым Урыстәыла, Германтәыла, Ҭырқәтәыла уҳәа амедицинатә центрқәа рҟны. Агәыҳалалратә аукционқәа, еиуеиԥшым апроектқәа, акциақәа уҳәа ирацәоуп иахьатәи аамҭазы афонд ахәыҷқәа рыцхырааразы имҩаԥнаго аусмҩаԥгатәқәа. 12 шықәса ирҭагӡаны ҳфонд зыхьӡаз маҷым ҳәа азгәалҭеит уи аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Имҩаԥаҳгеит 260 акциа, гәыҳалалратә акциақәа, изаҳгеит 101 миллион инареиҳаны ахәыҷқәа еиуеиԥшым ачымазара змоу рыхәышәтәразы. Сгәы иаанагоит ари алҵшәақәа маҷым ҳәа, ҳзыхьӡаз 12 шықәса ирҭагӡаны. Ҳара ҳусура иацаҳҵоит, акциа «Ҳаидгыланы аԥсҭазаара еиқәҳархап» ҳәа ҳзышьҭоу аусура иацнаҵоит, даараӡа ирацәаны агәҭакқәа ҳамоуп, амедицинатә акциақәа рганахьала аус аура ҳаҿуп уажәы, ааигәа ҳлыԥхьеит аԥсихиатр, ахәыҷытә психиатр, Ростовынтәи даҳзаауеит, раион раионцыԥхьаӡа, қалақьцыԥхьаӡа ҳцаны, ахәыҷқәа аԥсихиатриа аганахьала ачымазарақәа змоу ҳрыхәаԥшуеит, насгьы аусура иацаҳҵоит ортопед Ереванынтәи ааԥхьарагь иаҳҭарц ҳгәы иҭоуп. Исҳәарц сҭахуп, ари алҵшәақәа сызлацәажәаз, ари афонд Ашана алҵшәақәа мацара ракәӡам, ари ҳара зегьы ҳзеиԥшу алҵшәақәа роуп. Адгылара ҳазҭо зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц ҳҭахуп, ҳпартниорцәа, ҳҩызцәа. 6 шықәса зхыҵуа Анна Тхагәышева ааигәа араӡын медал даԥсахеит аҵаа ақәшьқьра рзы олимпиатә чемпион Алексеи Урманов ихраҿы агаразы имҩаԥгаз аицлабраҟны. Уи мҩаԥысуан Шәача. Анна Тхагәышева Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҟны аҵара лҵоит. Иазгәаҭатәуп ари ашкол аҟны аспорт аҿиара бзиа шамоу. Аспорт ахәыҷы дааӡоит, абри лозунгҵас иқәныҟәоит ашкол адирекциа. Рааӡамҭацәагьы алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Аԥсуа, исыцыршаз ажәа, исырхәаҳәа раԥхьаӡа схы рхы, ԥсра-зра кәымжәла ражәа, уара сыблақәа, са сыԥсы. Аҳәҳә ԥшқа иаҩызоу Анна хәыҷ акамерахь ацәажәара дацәыԥхашьоит. Иҟалап, аҵаа ақәшьқьраара еиҳа илзааигәазар, аха иагьа ус акәзаргьы, лыгәҭакқәеи леихьӡарақәеи ртәы ҳзеиҭалҳәеит. В детстве смотрела по телевизору фигурное катание, и мне это понравилось, и я хочу стать олимпийской чемпионкой мира. Анна Тхагәышева 6 шықәса лхыҵуеит. Актәи акласс аҿы аҵара лҵоит Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҟны. Ахәыҷқәа зегьы реиԥш ларгьы амультфильмқәа бзиа илбоит. Уи анаҩс Анна аҵаа ақәшьқьраара дазҿлымҳауп. 3 шықәса раԥхьа ателербагала илбаз афигуристка Евгениа Медведева лықәгылара ауп абзиабарагьы лзыркыз. Ааигәа Анна Тхагәышева араӡын медал даԥсахеит аҵаа ақәшьқьрааразы олимпиатә чемпион Алексеи Урманов ихраҿы агаразы имҩаԥгаз аицлабраҟны. Уи мҩаԥысуан Шәача. Урҭ ирылахәын Урыстәыла ақалақьқәа рҟнытә 350-ҩык аспортсменцәа. Анна аҵаа аҟны лыкәашара ханарҭәаауан аԥсуа акәашаратә ашәа. Анна раԥхьатәи лықәгылара мҩаԥысит Краснодар ақалақь аҟны. Уаҟа иаанылкылеит ахԥатәи аҭыԥ. Усҟан лара 4 шықәса ракәын илхыҵуаз. Она была в Горячем Ключе, в Армавире, в Волгограде, в Москве, ну и в Сочи. В Армавире было её первое, второе место. В Москве было первое её тоже первое место. И вот недавно в Сочи второе место, в Горячем Ключе два первых, получается, одно первое и одно второе. Мама очень хотела тоже, чтобы она пошла на фигурное катание, а папа всегда рад за то, что мы делаем. Я очень горжусь своей сестрой, то, что она занимает такие места среди таких людей. Анна Тхагәышева есҽны аурокқәа рнаҩс Шәачаҟа дцоит. Уаҟа олимпиатә аҵаа ақәшьқьрааразы Шәачатәи академиа аҟны лҽазыҟалҵоит. Ааигәа илымоуп даҽа еицлабракгьы. Уаҟа лара дықәгылоит ԥсыуа маҭәала деилаҳәаны. Ахәыҷы аҟәыбҷа издыруа, иазыҟаҵоу, аҭаацәара бзиа ирылҵыз лоуп. Дазыҟаҵаҵәҟьаны дааит акласс аҿы. Даԥхьоит, дыҩуеит, ҳасабуп зегьы лдыруеит. Иара уи инахыганы аҵааҿгьы даараӡа ибзианы лхы аалырԥшуеит. Лара асааҭ 1 аҿынӡа акласс аҿы дыҟоуп, акы азыҳәан дыргоит Шәачаҟа, убраҟагьы лҵшәақәа дахьӡырҳәагаха дыҟоуп. Макьана лара 6 шықәса злалхыҵуа ала илырҳақәаз амедальқәа актәи, аҩаӡа, актәи аҭыԥқәа ыҟоуп, аҩбатәиқәа ыҟоуп, ахԥатәиқәа ыҟоуп. Даараӡа ибзианы лхы аалырԥшуеит лара лықәра ахьыҟоу ала. Сара слеигәырӷьоит абри ахәыҷы заԥхьаҟа аԥеиԥш ду ззыԥшу лоуп. Амелиа Сыҷанааԥҳагьы Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ дҭоуп. Лара акореиатәи арратә ҟазара, даҽакала иаҳҳәозар, теквондо еиҳа илзааигәоуп. Уажәшьҭа 7 шықәсоуп аҭыԥҳа теквондо лҽазыҟалҵоижьҭеи. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгоит Бзыԥҭатәи аурыс аҩбатәи школ аҟны. Уаҟа шаҟаҩ шәыҟада? Ҳара ҳрацәоуп, цәгьала. Нас абри зыхьӡ бҳәаз аспорт хкы сара уамак исыздырӡом, исзеиҭаҳәа, уаҟа иҟашәҵои? Ҳара ари аспорт аҟны ҳаисуеит, атренировка аҟны аразминка ҟаҳҵоит, насгьы ҳара иҳамоуп атехника, атульқәа захьӡу. Иарбан ԥҟарақәоу иҟоу уа? Уа иҟалоит напыла асра, шьапыла асра, аха еиуеиԥшым аԥҟарақәа ыҟоуп, иҟалаӡом хынтә напыла асра, ҩынтәоуп ишыҟало. Иҟалахьоума бара аԥҟарақәа анеилабго? Ааи, иҟалахьан. Иаҳҳәап, егьыс бара ахәрак боуны, џьара аӡәы дбыцны, ибыхьны, убарҭқәа ҟалахьоума? Ааи, ирацәахеит арҭ ахҭысқәа. Ирацәоуп, аха уеизгьы иаанбыжьырц бҭахӡам, усума? Ааи. Баԥхьаҟагьы ари аспорт хкы быԥсҭазаара адыбҳәаларц бҭахума, мамзаргьы азанааҭ албххьоу? Ааи, сара исҭахуп ари аспорт адҳәалара ус иҵегьы. Амелиа Новороссийск, Армавир, Шәача уҳәа акырџьара дцахьеит, иаанылкылахьеит аԥхьахә ҭыԥқәа. Сара еиҳа исгәаԥхеит Новороссийск. Избан изыбгәаԥхеи уаҟа? Уаҟа цәгьала иԥшӡан, ибзиан, асоперникцәа рацәан. Аҩызцәа ҿыцқәа бырҳама? Ааи, сара аҩызцәа ҿыцқәа ирацәаны исырҳаит. Сара иааныскылахьеит актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа. Баграт Кәакәасқьыргьы изааигәоуп таеквондо. Иара ҩышықәсоуп уи иҽазыҟаиҵоижьҭеи, аха аихьӡара бзиақәа ааирԥшуеит, Аԥсны анҭыҵгьы дцахьеит, актәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ааникылахьеит. Ари аспорт хкы ҳара ишаҳзааигәамгьы, Баграт иаҳирбеит ақәԥара амаанақәа. Спорт ала ҳахәмаруеит, аразминка ҟаҳҵоит, ҳаисоит, сашьеиҳабы иара дцоит, саргьы сцеит. Иаҳҳәап, уаҟа аҽазыҟаҵара аныҟауҵо шәеисоит, аха адәахьы аӡәы уаниргәаауа дуԥҟома? Мамоу. Иудыруа ухы иаумырхәаӡои? Иаасҵоит. А? Шьапала сасуеит. Уҩызцәа ургәаара иацәымшәаӡои? Иааизакны Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҟны аспорт аҿиара бзиа иамоуп, ахәыҷқәа уи рыцааиуеит. Аспартакиада есышықәса имҩаԥаҳгоит Гагра араион ашкол хәыҷқәа рыспартакиада, сынтәа уажәы 17-тәи аспартакиадоуп. Есышықәса алахәаҳхуеит, алацәақәагьы бзианы иаҳдҳарбоит. 17 рҿынтә, сшәымҩашьозар, хымз заҵәык аԥхьахә ҭыԥқәа ҳзымгаӡеит, егьырҭ есымша аԥхьахә ҭыԥқәа ҳгоит. Актәи аҭыԥқәа хәынтә еиццакны, еиқәырццакны хәынтә иаҳгахьеит. Нас ҩынтә аҩбатәи аҭыԥ, убас, убас уҳәа, 13-нтә, 14-нтә актәи аҭыԥ аанаҳкылахьеит абри Гагра араион ицо аспартакиада аҿы. Иҳамоуп ара арҵаҩцәа бзиақәа, абри Иван Сергеи-иԥа Аԥсны акоманда анапылампыл асразы акапитанс доуп, Урыстәыла ачемпионат ицо аҿы, Лига Б ҳәа зҿу уа дыхәмаруеит. Абрагьы уажәы аспорт уада аҟаҳҵар, ахәыҷқәа идкыланы имоуп, уаагьы азыҟаҵара далагоит. Убас дҳамоуп ҳарҭ Џьафар Гьаргь-иԥа, кандидат мастера спорта по футболу ҳәа Аԥсны, уигьы афутбол азыҟаҵара даҿуп, ҵыԥхгьы актәи аҭыԥ аанаҳкылеит аспартакиадаҿы. Ус дҳамоуп ҳарҭ Кетиа Саида, амҵәышәмпыл азыҟаҵара даҿуп уигьы. Ну, абри уажәы ҳлацәақәа шәҟәаҟҵәҟьа ибзиам, избан акәзар, спорт уадак ҳамам ауп. Нас наҟ-наҟ ҳаиӷьхозар ҳәа ауп сгәы иазаанаго. Амҵәышәмпыл, ашьапылампыл, абокс уҳәа ирацәоуп ахәыҷқәа злоу аспорт хкқәа. Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа аицлабрақәа рнаҩсгьы ҳтәылаҿ имҩаԥысуагьы иалахәуп. Аицлабрақәа ицо адагьы Аԥсны иҟоу аицлабрақәа рҿы есымша ҳхы алаҳадырхәоит ҳҵаҩцәа. Уажәы ааигәа имҩаԥысит Аҟәа, ижәдыруеит, аспорт арратә хәмарра аиааира. Убра ҩыџьа ҳҭыԥҳацәа убра иалан. Аӡәы, Коблева Динара актәи аҭыԥ аанылкылеит ахьысраҿы, Габлиа Русҭанина аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит аҭсра аршәраҿы. Иара Гагра араион ахаҭарнакцәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит абри аспорт арратә хәмарраҿы. Ахәыҷқәа ргәаҵԥыҳәаны аҵара рҵоит, еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа рхы рыладырхәоит, иааныркылоит аԥхьахә ҭыԥқәа. Гагра араион анапхгарагьы ацхыраара рынаҭоит. Ҳазҭало ашықәс азы араҟа ихыркәшахоит зеиҭашьақәыргылара иаҿу аспортзал. Анаҩс ахәыҷқәа ироуеит алшара ишахәҭоу аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы. Аспорт ахәыҷы дааӡоит. Ари лозунгҵас иқәныҟәоит ашкол адирекциа. Рааӡамҭацәагьы алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Арҭ аихьӡарақәа Бзыԥҭатәи ашкол мацара акәымкәа, Аԥсны зегь ахьӡ ҭыргоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.